בעזר השם, מסכת בבא מציעא דף פ, מיר שטייען דף ע"ט עמוד ב', פיר שורות פון אויבן תנו רבנן, די גמרא איז דא ממשיך צו רעדן הלכות פון א משכיר מיט א שוכר, וואס איינער פון די ביידע זענען משנה די מציאות, זענען משנה די תנאים אינמיטן, די שאלה איז ווער איז גערעכט, זאגט די הייליגע גמרא א ברייתא תנו רבנן השוכר את הספינה ופרקה לה בחצי הדרך, דאס הייסט דער שוכר האט געמאכט א שינוי, ער האט געדונגען א שיף כדי צו שלעפן סחורה פון איין פלאץ צו די צווייטע, אינמיטן האט ער מחליט געווען דער שוכר אז ער גייט אראפנעמען זיינע אלע זאכן אינמיטן וועג, ער האט געזאגט ער גייט גיין די גאנצע וועג, ער האט מחליט געווען אינמיטן ס'איז בסדר ס'איז גענוג, און יעצט וויל ער צאלן נאר האלב, דאס הייסט מ'צאלט לפי קילאמעטרים, דאס איז געווען אזוי ווי די רעיון, איז ער האט געזאגט אז ער גייט עס נעמען אויף הונדרעט קילאמעטער, האט עס למעשה נאך פופציג האט ער געטראפן עפעס א פארט, עפעס א נמל דארטן, קום אהער, ער לייגט אוועק אלע זיינע סחורה דארטן, האט געענדיגט, ער וויל אפגעבן דעם שיף, נותן לו שכרו של חצי הדרך, גיט ער פאר דעם משכיר, ער צאלט אים פאר די ערשטע האלבע, און דער באלעבאס פון דעם שיף קען נישט האבן קיין קען נישט פאדערן פון אים א געלט, א פיצוי, וואס הייסט, האסט מיר געזאגט דו גייסט נעמען הונדרעט קילאמעטער, צאלסט מיר נאר אויף פופציג, דער באלעבאס קען נישט האבן קיין, ער קען נישט בעטן געלט, ער קען האבן טענות, ואין לו עליו אלא תרעומות. זאגט די גמרא היכי דמי, דארף וויסן ביסל מער פרטים צו פארשטיין די הבנה פון די הלכה צו ס'איז דא דא א תביעה ממונית יא אדער ניין. אילימא דקא משכח לאגורא, אויב אין די פלאץ וואו מ'האט יא אפגעשטעלט קען מען פארדינגען דעם שיף פאר א צווייטן, ס'איז דא דא מענטשן וואס זוכן שיפן, ס'איז דא א פלאץ וואו מ'קען זיך אפגעבן, און די משכיר קען טרעפן דא איינעם וואס זאל עס נעמען פאר די קומענדיגע פופציג אדער וואס, איז אמאי אית ליה תרעומות, ער האט דאך גארנישט פארלוירן, ס'איז גארנישט געשען. גיי ווייטער, געגאנגען ווייטער, האסט נישט פארלוירן קיין געלט. ואי דלא קא משכח לאגורא כולי אגרא בעי לשלומי. אויב דא איז אינמיטן אין ערגעץ נישט, קיינער נעמט נישט פון דא שיפן, ס'איז זייער מסתבר, ווייסט דאך אזא אינזל ערגעץ וואו, איז אויב אזוי, יעצט וועט דער משכיר נישט קענען מאכן די איבעריגע פופציג, און לאמיר עס אויסרעדן אויף אונזער סארט שפראך, דער משכיר לאמיר זאגן וויל עס נישט געבן פאר ווייניגער ווי הונדרעט קילאמעטער, ס'איז נישט כדאי. האט ער געזוכט איינעם, איינער האט געזאגט הונדרעט, יעצט שטעלסטו מיך אפ ביי פופציג, איז אויב אזוי די שאלה פון די גמרא בדומה צו די פריערדיגע סוגיות, אדער איז דא א תביעה ממונית אדער גארנישט, וואס איז די משמעות אז ס'איז דא עפעס א האלבע, ער האט א טענה אבער נישט געלט, ווען איז דאס שייך? ענטפערט די גמרא לעולם דקא משכח לאגורא, מ'קען דאך טרעפן איינער זאל עס דינגען פאר די קומענדיגע פופציג קילאמעטער, אלא מאי אית ליה תרעומות משום רתתא דספינתא, דאס הייסט אז ער האט געוואלט אז ס'זאל גיין אין איין מאל הונדרעט. ווייל יעדע מאל אריין און ארויס ווערט די שיף עפעס אפגעשוואכט, אזוי גייט די מציאות שימוש אין אלע ביי א קאר ביי א רכב אלע פון די סארטן זאכן, יעדע מאל מען באנוצט זיך מיט דעם זאך שטערקער ווערט ער עטוואס שוואכער, איז דו האסט געמאכט אז איך האב ווייטער באצאלט פאר די אלע הונדרעט קילאמעטער אבער צוליב דיר האב איך געדארפט יעצט נאכאמאל ארויפלייגן און אראפנעמען, תרעומות קען איך האבן אויף דעם, זעט אויס אז ס'איז נישט קיין עפעס וואס מען קען עס אנטאפן, ס'איז מער. קלענער ווי א תביעה ממונית, מען קען עס נישט שאצן מיט געלט, אבער א טענה קען איך האבן. יא, א דירה ווען מען נעמט ארויס און מען לייגט אריין, כאפט אויך א שטופ דא דארטן, ס'ווערט צוקראכט אביסל. דאס איז די גמרא, פרעגט די גמרא הכי תניא מעלייתא הוא, איז די גמרא פרעגט ואימתי ממונא אית ליה גביה, די גמרא טענה'ט אז מען וואלט יא געקענט לכאורה שאפן פון דעם א תביעה ממונית, ווייל ס'איז זעט אויס אז ס'איז יא עפעס א שטארקע, ס'איז א פחת, ס'איז א פחת, אפשר ווייניג געלט, אבער ס'מיינט נישט בכלל נישט געלט. יא, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, מען קען נישט זאגן אז דאס איז זיין טענה, לכאורה אויב אזוי מוז מען זאגן אז דער זאך איז נישט קיין אמת'ע פחת, איז וואס זענען די תרעומות? אלא מאי פרקה דפרקה לטוענה בגויה. די גמרא וויל איינזעצן די מעשה איז אביסל אנדערש ווי מיר האבן פריער געזאגט. פריער האט מען געמיינט אז די מעשה איז געווען ער האט געענדיגט האלב וועג ער האט געוואלט נאר צאלן נאר פופציג. יעצט זאגט די גמרא אז ער האט גענומען נאך פעקעלעך אינמיטן די וועג. אזוי ווי איינער דינגט א טעקסי, אזוי ווי א רכב א קאר, יא א טעקסי, און אינמיטן מאכט ער נאך א תחנה ער נעמט ארויף נאך מענטשן. רש"י זאגט בחצי הדרך הוסיף לשאת בה חבילות שהיו לו לשם, איז ער פירט אויס רש"י אז די פשט איז אזוי, והוא התנה מתחילה לכך ליתן בתוכה כאשר ירצה, דאס הייסט ער האט געהאט רשות אויף דעם עצם זאך פון לייגן נאך קילו, נישט דאס איז די פראבלעם אז ער שלעפט מער, ווייל דאס איז געווען אין די חוזה געשריבן אז ער מעג האבן מער. אבער וואס דער אז ער האט געמאכט א נייע סטאנציע אויף דעם, האט ער ארויפגענומען נאך אינמיטן די סטאנציע, דאס דאס איז געווען דער דער חידוש וואס איז דא דא. יא, דאס הייסט אזוי, מצד דאס אז דא קומט אריין זייער א איידעלע נקודה. ווי האט מען פריער געוואלט איינטייטשן די נקודה? מען האט געוואלט זאגן אז ער האט די עצם סטאנציע מאכט שוואך דעם שיף. די גמרא'ס קשיא אויף דעם איז געווען, דאס איז א גוטע טענה. און וואס זאגט די גמרא אלא? אלא דארף מען אריינטייטשן, הגם די גמרא זאגט עס נישט בפירוש, אז די הסכם איז געווען אז ער מעג מאכן וויפיל מאל אז ער מעג אפשטעלן אינמיטן. נאר וואס איז געשען? יענער האט ארויפגעלייגט נאך חבילות אינמיטן. נו וואס ארט מיר? רש"י זאגט דאך ער מעג לייגן וויפיל קילו ער וויל. מוזט דאך זאגן אז ער אז ער אז ער מעג מאכן נאך א סטאנציע. יא, איז איז די גמרא זאגט אלא מאי תרעומת, ענטפערט די גמרא משום שינוי דעתה, דער תשובה דארף מען, רש"י זאגט הייתי סבור ללכת מר ולחזור מר, ס'איז די ערשטע מאל די גמרא נוצט אזא סארט שפראך, אז די תרעומות איז נישט אויף עפעס וואס ער קען אנכאפן. איך האב געמיינט, נאכאמאל, ער זאגט עפעס איך האב געמיינט, רש"י זאגט איך האב געמיינט וואס, רש"י לייגט צו צו איך האב געמיינט. דער לשון פון די גמרא משום שינוי דעתה מיינט אזוי, נישטא דא קיין ממונות, ווייל אויפן חוזה שטייט יעדער זאך, מער קילו מעג מען, נאך א סטאנציע מעג מען אויך בעצם, אבער איך האב געמיינט, איך האב געמיינט ס'וועט נעמען אסאך גיכער, עס האט געשטעלט אינמיטן ס'האט גענומען אסאך אסאך לענגער, איז תרעומות קען ער האבן. עס איז א גרויסע חידוש, ווייל וואס א משמעות האט עס איך האב געמיינט? ס'איז די ערשטע מאל וואס עס שטייט אזוי. יעצט לאמיר זאגן נאך געשמאקער. בעצם ווען מיר הייבן אן מסכת הסוחר סומין איך רוף עס אן מסכת, ס'איז א נייע מין מושג, די גאנצע פרק רעדט וועגן א תביעה פון תרעומות, פון דער ערשטע משנה, פון די ערשטע דין פון דער ערשטע משנה, רעדט מען וועגן דער מושג. מוטשעט מען זיך ארום וואס מיינט דאס, די ערשטע עמוד גמרא, די גאנצע ערשטע, אדער געלט אדער גארנישט, און מען האלט אין איין זאגן סארטן תשובות. דאס איז די ערשטע מאל וואס די גמרא זאגט. זיין תרעומות איז ווייל ער האט געמיינט אנדערש, ער איז אביסל צובראכן, אבער עס איז נישט דא קיין תביעה ממונית בעצם. יא, איך האב געמיינט א' עס איז געווארן ב'. זאגט די גמרא אי נמי אדער קען זיין נאך א סיבה לאשלם יתירה, אז עס האט זיך געפאדערט אויף מער שטריק, רש"י זאגט צריך אני לקנות חבלים ביוקר כאן שכשהספינה מכבדת צריך להפליגה לאמצעות הנהר למקום מים עמוקים שלא תהא גוששת. וצריך לחבלים ארוכים ואתה לא ידעתני שהכנסת חבלים מצריכים לה. רש"י איז אזא אזוי מסביר יעדע זאך, זייער פשוט, ווען מען קומט צו א פארט דארף מען קענען חונה זיין, יא, ווי זאגט מען עס, דארפסט עס קענען אריינלייגן אין פארט, די פראבלעם איז אז א שיף וואס האט מער משקל איז טיפער אין די וואסער, אלעמאל איז לעבן די חול הים איז די קרקעית וואס איז אונטער די וואסער, די ערד איז נישט אזוי טיף, אז א אז א שיף איז איינגעטונקען מער אין די וואסער וועט עס זיך אריין זעצן אין די קרקע שפעטער קען מען עס נישט רוקן, סאו דאס איז אזוי ווי א שטיקל היזק, און וואס טוט מען ביי שיפן וואס זיי האבן זייער א גרויסע מטען, מען דארף זיי האלטן טיפער אריין אין די וואסער מיט לענגערע שטריק, איז זיין איז די באלעבאס האט א טענה אז דו האסט מיר נישט דערציילט אז דו גייסט דאס טון, דאס הייסט אונזער הסכם איז געווען אז איך וועל נעמען געלט לפי וויפיל קילאמעטער. איז עס געקענט אפשטעלן אינמיטן, און לפי וויפיל די מטען ס'גייט זיין, איז מצד דעם האסט נישט געטאן קיין עוולה, אבער איך האב תרעומות אויף דיר פארוואס האסטו מיר נישט דערציילט אז דו פלאנסט צו ארויפלייגן מער ערגעץ וואו אינמיטן. דאס הייסט אזוי, ווען דו האסט גענומען אנהייב, איך האב געמיינט אז דאס איז די משקל וואס דו גייסט נעמען. ס'קאסט אים מער צו קויפן די שטריק יעצט. יא, די שטריק איז אויף די באלעבאס. ווען איך וואלט געוואוסט פארדעם, איך האב געקוקט וויפיל מטען דו לייגסט אריין, ווען איך ווייס נעם איך די לענגערע שטריק. ניין, אינמיטן האסטו מיר צוגעלייגט מער, יעצט האב איך נישט די שטריק, יעצט דארף איך קויפן נייע שטריק. אזוי ברענגט רש"י. יא. ער וויל די פאר שקל פון די שטריק. איז אויב אזוי איז דאס א תביעה ממונית, די תירוץ איז ער קען נישט האבן קיין תביעה ממונית. יא, אבער די טענה איז אז אין די חוזה שטייט איך קען לייגן וויפיל איך וויל און איך קען מאכן וויפיל סטאנציעס. אבער איך דארף נאר קויפן די נייע חבלים ווייל דו האסט מיר נישט דערציילט. ס'איז א גרמא. ס'איז נישט מער ווי גרמא. ס'איז נישט מער ווי גרמא ווייל ס'הייסט אזוי, ס'איז נישט אין די הסכם איך קען נישט נעמען מער געלט אויף דעם, נאר איך האב פארלוירן ווייל דו האסט מיר נישט דערציילט, דאס איז גרמא. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, השוכר את החמור לרכוב עליה, דאס הייסט אז די תכלית איז אז דער מענטש זאל רייטן אויף דעם, שוכר מניח עליה כסותו ולגינתו ומזונו של אותה הדרך, דאס הייסט ער מעג ארויפלייגן אויף די חמור אזויפיל באגאזש, ווען מען פארט אויף א פליגער איז דא א גאנצע חוקים וכללים וויפיל מען מעג נעמען, איינס צוויי דריי צאל צו, איז דא אויך, דו נעמסט א חמור פון מיר, איך דארף וויסן פונקטליך וויפיל דו גייסט ארויפלייגן. איז דו מעגסט מיטנעמען די אלע זאכן, אנלאדן אפילו ס'איז א מהלך פון אפאר טעג און ס'איז גאנץ אסאך עסן, איר דארפט קענען דעם מענטש וויפיל ער נעמט זיך אלץ מיט, ער האט מיטגענומען אפילו מזונות מיט לחיים פאר עפעס א יארצייט ערגעץ וואו אינמיטן, ער מעג אלעס מיטשלעפן, מכאן ואילך, דאס הייסט מער ווי דעם, לאמיר זאגן ער וויל לייגן עסן פאר די וועג צוריק אויך. איז חמור מעכב עליו די בעל, יא דער וואס איז די בעל החמור מנהיגו ער מעג מעכב זיין ער קען אים זאגן ווען וועסט קומען דארטן וועסטו קויפן נייע מזונות וואס ביסטו מטריח די חמור שלא לצורך, טאקע די אלע מטוסים איז די סדר הדברים גייט אז זיי נעמען עסן פאר די ציבור אויף אויפן וועג צוריק פון די פלאץ וואס זיי קומען אן דארט אפילו ס'איז נישט אזעלכע ווייטע מקומות, כ'האב עס נישט פונקט ארויס. יא אבער אסאך מאל איך ווייס. אז זיי האבן נישט קיין פלאץ פאר דעם אפשר, אפשר דאס איז די פשט, אבער עס אסאך מאל וואס זיי וואלטן נאך געקענט מיטשלעפן פון ארץ ישראל. דארט דיין טיין דער חמור זאגט פאר אים, זיין דארטן וועסטו קויפן אויפן וועג צוריק. ווייטער, חמור מניח עליו סו. אט אזוי, חמור, חמור מיינט דער באלעבאס פון דער חמור, נישט דער סוחר. ער האט זיך זיינע זכויות וואס ער מעג לייגן, חמור, מניח עליו שעורים ותבן למזונותיו של אותו היום, ער מעג נישט נעמען פאר די אלע טעג, מכאן ואילך אויב ער וויל ארויף לייגן מער ווי דעם, סוחר מעכב עליו, ער קען אים טענה'ן, אויב דו לייגסט ארויף דיינע זאכן קען עס נישט גיין אזוי גיך. יא, איז דאס איז די אזוי ווי די סדר וואס יעדע איינער'ס זכויות איז. יא, מורא'דיגע זאך. הגם אז אונטערוועגנס קאסט די עסן סאך טייערער, כידוע, תחנות דלק מיט די זאכן נעמען טאפלט סתם, אבער דאך קען דער סוחר זאגן, קענסט נישט לייגן אזויפיל קילו אויף מיין חמור איך קען נישט אזוי גיין, ס'שלעפט. יא, קומט אויס אין די ברייתא אז דער סוחר מעג לייגן די גאנצע וועג, די חמור מעג נאר לייגן פאר איין טאג, היכי דמי, פרעגט די גמרא וואס איז די חילוק פארוואס דער סוחר מעג לייגן פאר אזויפיל טעג און ער נישט, אי דשכיח למזבן. אויב ס'רעדט זיך אויף א אופן וואס די מזונות, ס'איז מ'קען טרעפן אונטערוועגנס, חמור נמי ליעכב, פארוואס קען ער נישט זאגן פאר די סוחר, דו קויף אויך אונטערוועגנס, ואי דלא שכיח למזבן, אויב ס'איז נישט מ'קען נישט דארטן קויפן סוחר נמי לא ליעכב, וואס איז די מעשה? אמר רב פפא לצריכא דשכיח למיטרח ולמזבן מאוונא לאוונא, ס'איז מצויים מזונות אונטערוועגנס, דאס הייסט אזוי, יעדעם פלאץ וואס מען נעכטיג, קען מען דארטן גיין זוכן מזונות. חמור דרכיה למיטרח ולמזבן, קען ער נישט נעמען מער ווי דעם, סוחר לאו דרכיה למיטרח ולמזבן. וואס איז די פשט אין דעם? פשט איז לכאורה די פשט אט אזוי, דער נהג ווייסט אט אזוי. דער מענטש וואס א חמור דאס איז זיין נושא. ער קען די וועגן, ער ווייסט די ווינקעלעך. דער סוחר ס'איז זיין ערשטע מאל, קענסט אים נישט הייסן גיין זוכן, ער פארשטייט נישט צו דעם, ער קען נישט די פלאץ, ער קען נישט וואס איז דארטן דא. איז אים איז מען מחייב, די אנדערע נישט. זייער אינטערעסאנט. תנו רבנן השוכר את החמור לרכוב עליה איש, לא תרכב עליה אישה. פלא אינטערעסאנטע זאך, ס'שטייט נישט אין רש"י גארנישט. ס'מע וויל זאגן וויבאלד אז זי איז מכביד אויף א אויף א חמור מער ווי א איש. יעצט מצד די גוף, שפעטער שטייט שוין אויב ס'איז געווען מעוברת מיט מינקת דעמאלטס איז פשוט. מציאות איז געווען אז ס'איז געווען מער קילא. אבער ס'איז נישט ס'איז נישט מ'רעדט נישט. אה. איז די אמת איז אזוי, ס'איז דא ווייניגער מ'רעדט רמ"ח איברים, א איש האט ווייניגער. על פי סוד מיט אלעס, ס'איז דא ווייניגער איברים. אבער און אויך מ'קוקט נישט וויפיל די משקל איז. און דא זעט מען פון דעם אזוי ווי. זאגסט מ'שלעפט מיט כל מיני תיקים אזעלכע. אבער איך מיין אז וואס וואס ער האט געזאגט איז די שטערקסטע אין פשט. אז ס'האט נישט צו טון מיט די משקל פון די מענטש, ס'האט צו טון מיט די וועג ווי אזוי זי רייט, צו ווייל זי ציטערט, צו די גמרא זאגט אין מסכת פסחים דארטן אז ס'איז א נישט קיין צניעות אז ס'זאל זיין בפיסוק רגליים, ולכן איז ביידע אויף די זעלבע זייט. איז די וועג ווי אזוי די רכיבה קומט פאר איז מכביד ס'איז שווערער פאר די חמור זיך עצה צו געבן אויף אזא סארט אופן. על כל פנים, טאר מען לא תרכב עליה אישה, אישה, רוכב עליה איש, ווייל איש, ס'איז בכלל מאתים מנה, האסט אויסגענומען א אישה, מעג א איש זיכער זיין אויף דעם. אישה, אויב דו זאגסט אישה, איז בין גדולה ובין קטנה, דאס הייסט אז דו קענסט נישט ארייננעמען דארטן קיין חשבונות, ואפילו מעוברת ואפילו מניקה. אויב דו האסט געזאגט אישה. נאכאמאל, אויב ער האט געזאגט, איין מינוט, ס'גייט דאך זיין די חמור אויך? ניין, ווייל נארמאל, מ'האט פריער געלערנט אז אפשר די חמור זיצט אויך אויף דעם זעלבן חמור, ער איז דער וואס פירט. אהא. ניין, עס קומט אויס עס זיצט דא א ווייבל אויף זיין חמור, ער זיצט אויך אויף דעם חמור בשעת מעשה. אזוי די מציאות, סתם וויסן אביסל די טעכניק. מ'זאל נעמען א נהגת פאר אזא מצב, יא יא. זאגט די גמרא, השתא מניקה אמרת מעוברת מיבעיא, פרעגט די גמרא, אויב ווען איך זאג אישה סתם מעג זי קומען מיט א קינד? מטות נעמט מען נאך אביסל פאר א קינד, מען נעמט נאך, דא האסטו געזאגט מען קען נעמען אויכט מניקה, אויב מען קען נעמען אויכט מניקה, איז אויב אזוי דארפסטו נישט זאגן מעוברת, מעוברת איז אסאך ווייניגער משקל, איז אסאך, איז וואס האסטו עס געדארפט זאגן, אמר רב פפא, האט מען געוואלט דא זאגן מעוברת והיא מניקה קאמר. פששש. זי איז געקומען מיט פעקלעך און זעקלעך די די אישה, און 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 מען קען איר נישט מעכב זיין. אויב זי זאגט אישה, איז אזוי, אמר אביי שמע מינה, פון די ברייתא קען מען לערנען, ביניתא אכריתא תקלה, דאס הייסט אז, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי אזוי מען ברענגט עס ארויס, רש"י זאגט לפי כריסה כובדה, אם כריסה גדול משקלה יותר, נו וואס דען? אוודאי איז אזוי, איז די גמרא זאגט למאי נפקא מינה למקח וממכר, אז א דג שכריסו גדול זאל מען עס נישט קויפן במשקל, נאר מען זאל ארויסנעמען די מעיים פארדעם. לכאורה מיינט דאס צו זאגן דער מושג אז די משקל אסאך מאל קען זיין צוטיילט צווישן אלע חלקים פון דעם גוף. די משקל קען זיין צוטיילט איבעראל. דא זאגט מען אז די פיש, אויב דו וועסט ארויסנעמען די מעיים, וועסטו ארויסנעמען די משקל, ס'איז נישט כאילו ס'צוטיילט זיך איבעראל. האט אביי געזאגט אז ער האט עס געלערנט דער מושג פון די גמרא, אז ביי א אישה די די נושא וואס איז מעלה ומוריד איז כריסה, מעוברת מיט אזעלכע סארטן זאכן. יא. מיר גייען אריבער דף פ' עמוד א', הסוכר את הפרה לחרוש בהר וחרש בבקעה. ער האט אויסגענומען ס'וועט זיין בהר, למעשה איז האט ער געגאנגען אין א בקעה. אם נשבר הקנקן פטור. יעצט רש"י גיט אזא גאנצע הסבר אונז אריינצופירן די מציאות פון די כלי מחרשה ווי אזוי זיי קוקן אויס, ס'איז נוגע אזוי ווי אביסל מער פאר דעם המשך, אויף די שורה וואלט מען נאך געקענט טייטשן סתם, קנקן מיינט די חלק פון די מחרשה וואס קריצט אריין אין דעם ערד, א מחרשה איז א אייזן וואס אזוי ווי די ציינער פון די מחרשה, יתד המחרשה, דאס איז די טייטש פון די ווארט קנקן, אבער רש"י גיבט אונז אביסעלע מער צו מסביר זיין ווי אזוי ס'פלעגט זיין די מציאות, רש"י זאגט אזוי כל כלי המחרשה לבעל הבקר ונעריו הולכין עם בהמתו, וזה עורך את הדאבון לכוון פרה לתלמיה, וזה הולך אחר המחרשה ומחבט יתד בקרקע שבו הברזל שקורין קולטרא, הוא קנקן דמתניתין. דאס וועט מען זען בהמשך אין די גמרא, דאס איז וויכטיג אז ס'איז דא די צוויי מענטשן, איינער וואס שטייט פון פארנט און ער מאכט זיכער די בהמה זאל גיין גלייך, איינער וואס שטייט פון הונטן און ער האלט די יתד המחרשה. איז אויב ס'האט זיך צובראכן די יתד המחרשה, איז דא א שאלה ווער האט געטאן די עוולה, אפשר דער פון פארנט, וויבאלד אז ער האט געדרייט און געמאכט באופן וואס האט צוליב דעם איז די יתד קאליע געווארן, עס קען זיין אז דער פון אונטן האט געדארפט מער קוקן און זיין מער אחריות'דיג, אבער די דין פון די משנה איז גאנץ קלאר, אז אויב דו האסט געזאגט בהר וחרש בבקעה, איז אז ס'צוברעכט זיך די קנקן ביסטו פטור, ווייל אין א הר איז סאך מער עלול ס'זאל זיך צוברעכן, א הר איז סאך שווערער, ס'איז דא שטיינער, ס'איז שיף אויף ארויף, בקעה איז גלייך. לאמיר זאגן דער מענטש האט אבער אויסגענומען אז ער גייט חורש זיין בבקעה און למעשה איז ער געגאנגען און עס ארויפגעשלעפט אויף א בארג וחרש בהר, דעמאלטס איז נשבר הקנקן חייב. פארוואס? וויבאלד אז דו האסט אויסגענומען איין זאך, דו האסט געטון אסאך א ערגערע זאך מיט דעם. פשוט, לכאורה איז דברים פשוטים. ס'איז א שינוי פון די הסכם וואס דו האסט געמאכט, איז צוליב דעם דארפסטו צאלן. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, משנה ווייטער, לדוש בקטנית ודש בתבואה, ער נעמט א פרה זאל טון די פעולה וואס הייסט דישה, זאל טרעטן, און אזוי ווערט די תבואה אפגעטיילט פון די קליפות, איז ער האט געזאגט אז ס'גייט זיין קטנית, למעשה האט ער גענוצט תבואה, איז לייכטער, דעמאלטס איז ער פטור, פארוואס? וויבאלד אז צו זיך אויסגליטשן איז לייכטער אז ס'זאל זיין בקטנית, אויב דו האסט געטון אין די תבואה וואס איז בעסער און ס'איז נאך אלץ קאליע געווארן, ביסטו פטור, אבער לדוש בתבואה ודש בקטנית, ס'איז מער עלול אז עס זאל זיך אויסגליטשן דארטן, איז דעמאלטס איז ער חייב, מפני שהקטנית מחלקת, וויבאלד אז די מחלקת, יא. ס'הייסט א פשיעה. זאגט די גמרא. יא, איז דא די שאלה וועמען ער קען תובע זיין. היכא דלא שני בה, ווען די סוחר האט בכלל נישט משנה געווען וואס ער האט אפגערעדט מיט די בעלים, און די פועלים וואס האבן עוסק געווען אין די חרישה האבן האבן גענומען די אלע שטעקענעס פון פארנט און פון הונטן, און למעשה איז ס'קאליע געווארן, אן משנה זיין, איז מאן משלם, ווער צאלט פאר די בעל המחרישה, ווער פון די פועלים וועט וועט צאלן? ווער איז א פושע? איינער איז דא געווען א פושע. וואס האט זיך צובראכן? יא, די גמרא פארשטייט אז נישט קיין מת מחמת מלאכה, די גמרא פארשטייט אז נארמאל א א א קנקן דארף קענען נישט ווערן צובראכן. ס'הייסט ס'איז געמאכט אויף דעם. א מענטש טרינקט אין א אין א גלאז און ס'צוברעכט זיך, ס'איז נישט קיין מתה מחמת מלאכה, א גלאז איז געמאכט אז מ'זאל קענען טרינקען. איז די גמרא פארשטייט אז נארמאל אז היות ס'צוברעכט זיך, האסטו עס נישט גענוצט אויף א נארמאלע סארט אופן. און די גמרא זאגט, די ס'איז דא די מנהיג און ס'איז דא דער וואס האלט עס פון אונטן, ווער האט פושע געווען בשבירת הקנקן? אמר רב פפא, דנקיט פרשא משלם, דער וואס האלט דער מלמד, דאס הייסט דער פון פארנט, דער וואס ווייזט אז די פרה זאל גיין גלייך, ער דארף צאלן, ווייל ער האט נישט גוט מכוון געווען וואו די פרה זאל זיין, און צוליב דעם האט זיך די פון אונטן די יתד צובראכן. רב שישא בריה דרב אידי אמר, דנקיט מנא דער וואס שטייט פון אונטן, ער האט מכביד געווען אויף דעם קנקן עפעס צו שטארק, און ער דארף זיין דער וואס איז משלם. והלכתא דנקיט מנא משלם. פארוואס זאל מען נעמען אן אויף למעשה אז ער האט זיך נישט אזוי גוט געפירט, ווייל דאס אליינס אז דער וואס איז פון פארנט האט עפעס אזוי געדרייט, וואלט נאך נישט געמאכט אז זאל צובראכן ווערן, אזוי נעמען מיר אן, איז דנקיט מנא משלם, ואי דוחקא דמחזקי גונדרי, אויב ס'איז א פלאץ וואס איז מוחזק אז ס'איז דארטן דא כל מיני שטיינער וואס מאכט אז ס'זאל קענען גרינגער ווערן צובראכן, תרוייהו משלם, אויך דער וואס שטייט פון פארנט, אויך דער פון אונטן, פארוואס? ווייל ביידע וואלטן געדארפט זיין מער נזהר, רש"י זאגט היה ידוע להם בהר שמעלה אבנים וצומי וטרשים. איז וואלטן זיי געדארפט זיין נזהר מאוד, און מיט א קלייניגקייט קען זיך עס צוברעכן. און דא קומט אריין רש"י מיט עפעס א מין אינטערסאנטע הוספה. ביידע האבן געדארפט זיין נזהר ולכן ביידע דארפן צאלן. קומט רש"י און ער זאגט, אויב ביידע דארפן זיין נזהר, און איך ווייס נישט ווער איז למעשה דער וואס איז נישט געווען נזהר, איז דער ספק איז צו ער איז דער וואס איז געווען נישט נזהר צו די אנדערע, איז ממון מוטל בספק חולקין. עס איז, כ'האב פארשטאנען ביז יעצט אז ביידע זענען שולדיג, יעצט זאגט מען ניין, נישט ווער זאגט, ביידע דארפן אכטונג געבן, אבער אפשר איינער האט אכטונג געגעבן, און דו ווייסט נישט, איז אויב דו ווייסט נישט ממון מוטל בספק חולקין. תוס' מוטשעט זיך זייער שטארק מיט דעם. אין נראה, ערשטנס דלקיימא לן כסומכוס. מיר האלטן אז מ'האט זיך ווערד אויף א ראיה, לו יצוייר ס'איז א ספק לויט די שיטה פון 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 די חכמים, איז די הלכה בכלל אז המוציא מחבירו עליו הראיה אויף אזא סארט זאך? ס'איז זייער מסתבר. טראכט אריין, צוויי מענטשן גייען מיט א פרה, די שטעקן האט זיך צובראכן פון אונטן, ביסטו מחייב ביידע מענטשן א האלבע פארוואס? ווייל אפשר האסטו נישט אכטונג געגעבן. זייער אינטערעסאנט, נארמאל ממון מוטל בספק חולקין מיינט אז איין מענטש, ס'איז נישט קלאר צו ער קומט אדער נישט, ער צאלט האלב, מאכט א פשרה. שטעל זיך פאר דא, איך גיי צו די, איך גיי צו די פועל פון פארנט, ער האלט אז ער האט גארנישט מיט דעם, איך זאג אים איך גיי מאכן א פשרה, דו צאל אויך. נארמאל איז איין מענטש אנשטאט צאלן האלב, גאנצע צאלט ער א האלבע, נישט אז איך גיי און איך בין משתף נאך א מענטש. ס'איז א אינטערעסאנטע רש"י. יא, אבער על כל פנים, יא רש"י, תוס' לערנט, אז נאכאמאל, דא האבן, איך זאג אז ביידע האבן, האבן פושע געווען, איך נעם פון ביידע, ווייל ביידע זענען דער פושע. רש"י, תוס' זאגט אזוי, נראה לי דהכא שניהם פשעו, כיוון דמיחזקי בגונדרי, ס'איז מוחזק אז דא איז דא שווערע שטיינער, הוא נשבר מאוד בקל, והיה לכל אחד ליתן לב על חברו כמו על עצמו, ולהזהירו, ואחר שלא הזהירו גם הוא פשע. אה! חסידישע תוס'. כותל עליהם זה לזה. דו ביסט מחויב, ווייל דו האסט געדארפט זיכער מאכן אז יענער ווערט נישט נכשל. איז אויב יענער נכשל געווארן, דארפסטו צאלן. יעצט ער דארף צאלן ווייל ער האט דיר נישט מזהיר געווען. איז נישט נישטא קיין ספיקות דא. איך זאג אז אפילו ס'איז געשען דורך א חוסר זהירות און נישט משנה פון וועמען, איז דער אנדערער מחויב צו דאגה'ן אז יענער זאל נישט מאכן די טעות. שוין, איז לאמיר מסכם זיין. זאגט די הייליגע גמרא, אז ס'איז דא א שאלה, מען קען אנקוקן די, מען קען אנקוקן די צווייטע, איז נארמאל צו נעמט מען אן דנקיט מנא משלם, אבער בדוכתא דמיחזקי גונדרי תרוייהו משלמים. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי יוחנן, המוכר פרה לחבירו, יעצט רעדט מען, ס'איז זייער אינטערעסאנט, דאס איז אמת'דיג בבא בתרא'דיג, ביז יעצט איז געווען משכיר מיט שוכר ווייטער, ווער איז שולדיג, די פועלים ווער איז שולדיג, יעצט רעדט מען א מכירה. המוכר פרה לחבירו, ואמר לו פאר די מכירה שטעלט ער זיך אוועק מיט א צעטל, און ער זאגט פאר די מענטש וואס האט עס געקויפט, די זאך וואס דו גייסט יעצט קויפן איז א משוגענע, א צודרייטע, א צופ... ער זאגט יעדע סארט זאך וואס קען זיין. ער ליינט א גאנצע רשימה, פרה זו נגחנית היא, נשכנית היא, בעטנית היא, רבצנית היא, אגב דאס איז די לשונות וואס די גמרא זאגט תולדה דקרן, בבא קמא דף ב', תולדה דקרן מאי, בעיטה, נשיכה, רביצה, נגיעה, יא אלע זאכן. יעצט וואס וועט זיין אויב ביים סוף והיה בה מום אחד? ס'איז נישט עד כדי כך ווי יענער מאכט עס, אבער איינע פון די זאכן האט עס. איין זאך טוט עס. ושם בו מהמומים, דאס הייסט אז דער באלעבאס ווען ער האט עס דיר פארקויפט האט אריינגעמישט יענע זאך אין א לאנגע רשימה פון זאכן, איז איינע פון די זאכן געווען דער אמת'ע זאך, הרי זה מקח טעות, און א לוקח קען עס מבטל זיין. און דער מוכר קומט און ער שרייט, אנטשולדיגט, איך האב דיר געזאגט אז ס'בייסט, איך האב קלאר געזאגט אז ס'בייסט. עס הייסט נישט קיין טענה, ווייל דער לוקח קען טענה'ן, אז ווייל האסט מיר געזאגט א גאנצע רשימה פון זאכן וואס איך האב געוואוסט אז עס איז נישט אמת, האב איך געמיינט אז גארנישט איז נישט אמת, האסט געגעבן א לייג אריין איינע פון צוואנציג זאכן, א דבר אמיתי האסט געוואלט דארטן באהאלטן, און איך זע אז דו האסט געמיינט מיט אזא מין אויבערחכמקייט האסטו געוואלט זאגן ליגנט כדי איך זאל נישט האבן קיין תרעומות, ניין, איך וויל, ס'איז א מקח טעות. אה? וועסט באלד זען, מען רעדט ביי אנדערע זאכן אויכט אזוי. רש"י זאגט כפי שהכה הלוקח בשאר מומין שאינן, קסבר הוא בכולם משקר. רש"י זאגט להשליך מעליו תרעומות הוא אומר, הלכך מקח טעות הוא דאדעתא דהכי לא זבן. ס'הייסט מיר ווייסן אז דער באלעבאס האט דאס נישט געוואלט אדעתא דהכי לא זבן. יא. תניא נמי הכי, המוכר שפחה לחבירו, ואמר שפחה זו, זעסט, מען שטעלט צו, שפחה זו שוטה היא, נכפית היא, דאס הייסט זי איז חולה מחמת הנפילה, משועממת היא, רש"י זאגט משועממת מיינט משוגעת. דאס מיינט עס. והיה בה מום אחד, איינע פון די זאכן איז געווען, ושם בו מן המום, הרי זה מקח טעות, פארוואס? ווייל מיר, דער לוקח האט געמיינט אז אלעס איז נישט ריכטיג, ווייל ער האט געוואוסט אז א גרויסע חלק פון די רשימה איז נישט ריכטיג. און מיר ווייסן אז ער האט עס נישט געוואלט קויפן. מום זה ומום אחר, אויב ער האט בפירוש געזאגט נאר די מום וואס איז באמת דא, און ער האט געזאגט און נאך, און די אנדערע זאגט ער נישט. ער זאגט ס'האט ס'האט די און די מום און נאך זאכן. איז דעמאלטס אין זה מקח טעות, ווייל דעמאלטס האט דער לוקח פארשטאנען אז ס'האט די מום, ער האט נישט אויסגערעכנט די נעמען פון אלע מומים וואס איז דא. נאר די אמת האט ער געזאגט, און אפילו ער האט געזאגט ס'איז דא נאך, אבער די אויסרעדן וועלכע סארט מום האט ער נאר געזאגט אויף די אמת'ע, איז דעמאלטס קענסטו נישט קומען זאגן כ'האב געמיינט אז ס'איז שקר, פארוואס? יא. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, לאמיר זאגן ער האט אויסגערעכנט אלע מומין, און היו בה כל המומין הללו. פשש, ס'איז טאקע באמת געווען. יעצט דער מענטש וואס וויל חוזר זיין די לוקח, ער האט אבער נאר מקפיד געווען אויף איינע פון זיי, אלע אנדערע זאכן האט ער נישט מקפיד געווען, אזוי זאגט רש"י. היו בה כל המומין הללו, ואינו מקפיד אלא על אחד, ובא וטוענו קסבר ראיתי שאתה כולל בה מה שאין בה ומה שיש בה, אילו ידעתי שזה בה לא הייתי לוקחה. ער טענה'ט אז איך האב נישט געוואוסט אז די, פונקט די וואס איך בין מקפיד, איך האב געמיינט אז דו זאגסט מיר א גאנצע רשימה, מה שאין בה מה שיש בה, למעשה אלעס איז דא. איז רב אחא בריה דרבא האט געפרעגט פון רב אשי. אמר ליה מרתא לרב אשי, הכי אמרינן משמיה דרבא, היו בה כל המומין הללו אין זה מקח טעות. פארוואס? ווייל ער האט אים געזאגט די אלע מומין, און ס'איז דא די אלע מומין, עס איז נישט געווען קיין שום שקר. איך האב דיר געזאגט ווארט פאר ווארט. צוליב דעם איז דאס למעשה חל. יא. מ'פרעגט ביי א שידוך. שידוך די ווארט איז אז יענער קען מחליט זיין צו בעטן א גט אפילו ביי אסאך ווייניגער ווי דעם ווייל ער האט נישט געוואוסט. ס'האט צו טון מיט די הארץ פון די מענטש. ער קען שרייען מקח טעות. איך האב געזען אין חמדה גנוזה נעכטן ביינאכט, חמדה גנוזה איז פון די אור אייניקל פון צאנזער רב, וואס האט געשריבן דארטן א גאנצע ספר פון מעשיות מיט עובדות פון צאנזער רב, דארטן שטייט די גאנצע הלך ילך וואס איז צוגעגאנגען ווען דער צאנזער רב איז געווארן א חתן די ערשטע מאל, ער האט געהאט פיר זיווגים אבער די ערשטע מאל, הוי, ר' ברוך טעם'ס טאכטער, ר' ברוך טעם געווען דער לייפניקער רב, למעשה דער צאנזער רב איז געווען א נידריגע און האט געשלעפט א פוס און א בלאסער, א שרעק האט אויסגעקוקט, ממש א שרעק, און די ברודער פון די ערשטע רעבעצן, דער ברוך טעם'ס זון, רבי שיע העשל האט אזוי, ער האט געברענגט דער שידוך. ער האט געברענגט די, און האט, און מ'האט מורא געהאט אז ווען ווען דער שווער וועט זען דער בחור, וועט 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 ער וועט ער אים נישט וועלן. אויפן וועג צו די חתונה איז געווען עפעס א מענטש וואס האט נישט געטויגט מיט אים, ער איז געווען פון די ברוך טעם'ס מענטשן כאילו פון, און האט געזען אז דאס גייט זיין די חתן, און זי איז שוין געזעצן ביי די חתונה דארטן אין די קבלת פנים מיט מוזיק מיט דאס, ער איז געקומען צו איר און האט איר געזאגט, דו ביסט אריינגעפאלן דו הערסט, אייבערשטער און זי האט גע'חלש'ט, און דער ברוך טעם האט צוגעזאגט פאר זיין טאכטער אז דאגה נישט, קום לאמיר נישט מאכן דא, מאכן די חופה, און איך וועל גלייך מבטל זיין, איך וועל אפילו נישט לאזן אריינגיין אין חדר יחוד. איך נעם אחריות. גאנצע מעשה ווי אזוי ביים סוף, ס'איז נישט, ס'איז אזוי געשטאנען אין חמדה גנוזה, געשטאנען דארטן, די די פרט. איינע פון די איינע פון די זאכן וואס שטייט דארטן איז אז דער צאנזער רב איז שפעטער געקומען אז ער גייט נישט צו די חופה ביז ער זעט איר. און ווייל ס'שטייט אסור לקדש אשה עד שיראנה. איז די צייט די זייט פון די צאנזער רב האט חושש געווען געפערליך אז דאס וועט מבטל זיין ווייל דעמאלט וועט זי אים זען. אבער ער האט זיך נישט געלאזט בשום אופן נישט. ער האט געזאגט אז שטייט אין הלכה אין הלכה. למעשה האט זי נישט געוואלט, איר טאטע האט איר געזאגט אז אקעי מען קען מבטל זיין, זי האט נישט מסכים געווען בשום פנים ואופן נישט. אנדערע פון די אייניקלעך פון צאנזער רב האבן געזאגט אז דאס איז די סיבה פארוואס ער האט זוכה געווען צו אזעלכע גוטע קינדער. פון די ערשטע זיווג איז די קינדער זענען געווען עפעס אויסטערליש, שינאווער רב מיט גארליצער רב, געווען מער עפעס, אז א חלק א חלק פון די זכות איז געווען צוליב דעם וואס עס איז נישט צוגעגאנגען לייכט דעם שידוך בכלל, זי ער האט נאך און ער איז נאכנישט געווען צאנזער רב דעמאלטס, פארשטייסט? ער איז געווען א בחור מיט די אלע פראבלעמען. וואס ווייסן מיר? ווער האט עס גענומען אויף זיך? א מורא'דיגע גירסא ברענגט עס די מעשה. דער דער גירסא, ער האט איר געזאגט, דעמאלטס ווען ער האט איר געטראפן, האט ער איר געזאגט זי זאל קוקן אין שפיגל, און זי האט זיך געזען אז זי איז דער וואס הינקעט, זי איז דער וואס מוטשעט זיך. האט ער איר געזאגט אז פון הימל איז עס געווען באשערט פאר איר, און ער האט עס גענומען אויף זיך, אז ער קען לערנען, אים וועט עס ווייניגער שאטן. האט זי מסכים געווען. זאגט די הייליגע משנה, השוכר את החמור להביא עליה חיטין והביא עליה שעורים, יעצט שעורים אין די מציאות אז ס'איז מער ס'איז מער לייכט ס'איז נישט אזוי שווער, חייב איז אויב ס'איז עפעס געשען איז מען מחויב, יעצט דא רעדט מען אזוי ווי רש"י זאגט גלייך אז ער האט למעשה צוגעלייגט, וויפיל האט ער צוגעלייגט? דריי קבים האט ער צוגעלייגט און ס'איז נתקלקל געווארן דאס הייסט ס'איז ניזוק געווארן צוליב דעם ווייל ס'איז געווען צופיל. איז הגם אז בעצם איז שעורים לייכטער, נפח האט ער געלייגט מער, ער טענה'ט די סוחר, איך האב גארנישט געלייגט, איך האב געלייגט מער נפח אבער ס'איז נישט מער משקל, ס'איז נישט קיין טענה, און ער דארף צאלן פארן נזק וואס איז געשען צו די חמור צוליב דעם שינוי. יא. לא אמרינן הואיל והשעורים קלים יש להוסיף עד כדי כובד לתך חיטים, שמשא החמור לתך חיטים. משא החמור איז לתך, ער האט געלייגט דריי קבים מער ווי א לתך, ס'איז נישט קיין טענה, ער קען עס נישט טענה'ן. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, לאמיר זאגן ער האט גענומען א חמור ער האט עס געדונגען צו ברענגען תבואה והביא עליה תבן, וואס איז אסאך מער לייכט ווי תבואה, איז ער ווייטער חייב אויב ער האט צוגעלייגט אין דעם נפח און אז עס איז נתקלקל געווארן צוליב דעם, מפני שהנפח קשה כמשאו. וואס איז די פשט? וואס איז די הבנה פון דעם? נפח איז אזוי שווער אזוי ווי א משא, אבער ס'איז דאך די זעלבע משקל, אבער ס'ליגט מער. אינטערעסאנטע סארט ענין, נפח קשה כמשאו. יא. אמאל א מענטש האט איין פראבלעם און ס'איז הו. ס'וועגט אזויפיל, אמאל האט ער כל מיני. נפח קשה כמשאו שטייט. אסאך קליינע פרשות. להביא לתך חיטים והביא לתך שעורים. אה, דעמאלטס איז ער פטור. ווייל ער האט נישט משנה געווען בכלל. ומוסיף, יא, ער האט גארנישט געטון אנדערש וואס מאכט עפעס שווערער, ומוסיף על משאו, דעמאלטס איז ער חייב, דאס הייסט, יא, דאס איז די זעלבע זאך, וכמה יוסיף על משאו ויהא חייב, סומכוס אומר משום ר' מאיר שאור לגמל, שלשה קבין לחמור, ס'הייסט יעצט רעדט מען אויס וויפיל די הוספה איז, פריער איז געשטאנען מער ברמז. דאס איז די דאס איז די שיעור וואס מען טאר נישט צולייגן. ס'הייסט אויב האט ער געלייגט ווייניגער ווי דעם, איז דאס נישט נכלל אז ער האט מוסיף געווען. איז די רישא פון די משנה וואס איז געשטאנען אז ער האט מוסיף געווען, און רש"י האט געזאגט ג' קבין, ג' קבין האט מען געמיינט צו זאגן ווייל ס'איז געווען א חמור, און סומכוס זאגט אז ג' קבין לחמור. איתמר אביי אמר כשר כמשוי תנן, רבא אמר כשר למשוי תנן. דאס הייסט די ווערטער נפח כשר כמשוי, לויט אביי מיינט דאס אז דו ווייסט פארוואס ס'איז מחויב, ווייל ס'הייסט אז האסט מגבית געווען, ווייל ס'איז אזוי שווער, פונקט אזוי ווי דו האסט צוגעלייגט מער משקל. רבא לערנט אז די בעצם מיינט עס זאגן אנדערש. די די כשר למשוי מיינט אז אויב דו לייגסט צו מער, ס'איז בעצם די זעלבע יסוד, ס'נאר מיינט ס'איז מער ס'איז די זעלבע. כשר כמשוי אף על פי שאין משאין כבד כמשא החיטין, הרי נפחן כנפח החיטין. כשר למשוי מיינט. ס'איז שווער צו שלעפן, סתם אזוי. אסאך נפח האט א שווערקייט, ווי ווי שווער כ'ווייס נישט, אבער נפח לייגט צו שווערקייט ווייל ווייל ס'איז נאך. יא, ס'דארף זיך קענען פון אלע זייטן. די חלק פון שיווי משקל איז א זאך וואס מאכט שווערער אז מ'זאל קענען. זאגט די גמרא אביי אמר כשר כמשוי תנן, דאס הייסט הגם אז ס'איז נישט אזוי שווער אזוי ווי די חיטים, ס'איז נאך ס'איז נאך שווער ווי די ס'איז נאך נישט אפילו אזוי שווער ווי די חיטים, קומט אויס בעצם משקל דאך דא ווייניגער, אבער נפחו כתיקלא, דאס הייסט אז יעדע ביסל נפח איז פונקט אזוי ווי משקל, און וויבאלד אז לתך שעורים מיט לתך חיטים די נפח איז די זעלבע, איז אזוי ווי ס'איז די זעלבע, איז אויב אזוי והוא מוסיף שלושה קבים איז ער חייב, ווייל ס'איז כאילו צוגעלייגט משא, ברגע לייגסט צו מער נפח איז כאילו לייגסט צו מער משקל, איז תיכף ווייסט אז האסט צוגעלייגט מער, ס'איז שווער צו שלעפן, רבא אמר כשר למשוי תנן, אזוי ווי מיר האבן יעצט געזאגט, מיינט עס צו זאגן אזוי, תיקלא כתיקלא, די משקל פון שעורים איז די זעלבע אזוי ווי די משקל פון חיטים, ונפחא הוי תוספת, אויב אזוי די נפח מאכט עס מאכט עס שווערער, וויבאלד אז די אפילו דו האסט געלייגט די ווייניגער שעורים. עד שישווה כובד השעורים לכובד החיטים. רש"י אינו חייב עד שישווה כובד השעורים לכובד החיטים דלהוי נפח זה תוספת. אבל נפח שווה ומשקל חסר, לא אמרינן נפח השווה הרי הוא כמשקל, אלא חייב בתוספת של שלושה קבין, דכשר למשוי תנן ולא כשר כמשוי. ער מאכט א נפקא מינה למעשה. אויב ס'איז געווען נפח שווה ומשקל חסר, איז לויט רבא וועט מען נישט זיין חייב, און לויט אביי וועט מען זיין מחויב. יא. אזוי קומט אויס דאס איז די נפקא מינה צווישן אביי מיט רבא. יא, וויל די גמרא פרעגן א קשיא אויף רבא, תנן, אונז האבן שוין געלערנט, אויב האט ער געמאכט די שוכר להביא לתך חיטין, והביא לתך שעורים פטור, ומוסיף על משאוי חייב. מאי לאו, אז הוסיף על משאו מיינט שלושת קבין, קומט עס אויס אזוי ווי אביי, אבער לויט רבא איז מען נאר מחויב אויב דו האסט צוגעלייגט צוויי מאל דריי קבין, אזוי ווי מ'האט יעצט געמאכט דעם חשבון. זאגט די גמרא לא, אין די משנה שטייט נישט אז ער האט צוגעלייגט ג' קבין, אין די משנה שטייט אז ער האט צוגעלייגט, לויט רבא וועט עס מיינען א סאה. יא. א סאה איז זעקס קבין. פרעגט די גמרא, והא לא קתני, גלייך נאכדעם די משנה ממשיך, וכמה יוסיף על משאו ויהא חייב, סומכוס אומר משום ר' מאיר, סאה לגמל שלושה קבין לחמור. ווי קענסטו זאגן אז מען רעדט דא אז ער האט צוגעלייגט א סאה? ענטפערט די גמרא, הכי קאמר, מען דארף מסביר זיין די משנה אזוי. היכא דלא שני, לאמיר זאגן אז ער האט נישט משנה געווען צו לייגן א זאך וואס ער האט נישט מתנה געווען. ער האט געזאגט חיטין והביא חיטין. שעורין והביא שעורין, דעמאלס כמה יוסיף על משאו ויהא חייב, דעמאלס סומכוס אומר משום ר' מאיר סאה לגמל שלושה קבין לחמור. קומט אויס אז ס'איז נישט קשור ווייל איין שורה פארדעם האסטו גערעדט אז דו האסט געזאגט חיטין למעשה האט ער גענומען שעורים. אבער ברגע וואס דו גייסט צו וכמה יוסיף, וכמה יוסיף איז א אנדערע זאך. וכמה יוסיף מיינט און וויפיל איז די הייסט עס עובר געווען אויב דו האסט יא גענוצט די זעלבע דעמאלס איז ג' קבין. אבער אויב עס איז געווען שעורים הייסט צוגעלייגט נאר ביי זעקס. תא שמע, יעצט פרעגט מען א קשיא אויף אביי, להביא לתך חיטין, והביא שש עשרה שעורים. יא, דאס איז א סאה מער ווי א לתך, דאס איז א ברייתא. ער האט געזאגט לתך חיטים, למעשה האט ער געברענגט זעכצן שעורים, דאס איז תוספת סאה אויף די לתך, ווייל א לתך איז פופצן, ווייל א כור איז דרייסיג סאה. לתך איז א האלבע כור, איז יעדע יעדע לתך איז פופצן סאה. ער האט צוגעלייגט נאך א סאה, ער האט געלייגט נישט נאר פופצן, נאר לתך מיט נאך א סאה. דעמאלטס איז ער חייב. איז א קלארע ראיה צו רבא, ווייל דא זעסטו אז ווען איינער בייט פון שחיטין שעורים דארף ער צו לייגן זעקס, זעקס מיינט איין סאה, הא שלושת קבין וואלט ער נאך געווען פטור. ענטפערט די גמרא תיגר אמר אביי במחיקתא, ס'איז געווען אזעלכע סארטן שעורים וואס זענען מחוקות, זיי האבן נישט די פולע גודש. יא, קומט אויס אז בעצם דער וואס ער האט צוגעלייגט איז פופצען מיט דריי, ס'איז נישט פופצען מיט זעקס. יא, די חילוק צווישן 16 טפופות צו 15 סאה מחוקות איז דריי קבין. קומט אויס אז עס הערט זיך אז ס'איז געווען א גאנצע סאה, בעצם איז נאר געווען דא דריי מער. תנו רבנן קב לקטף, די גמרא זאגט דא וואס איז די שיעורים פון תוספת משא וואס די סוחר ווערט מחויב. יא, יעדע מאל א סבל שלעפט משאות אויף זיין אקסל, איז די סוחר מעג צולייגן זאגט ער א קב, דעמאלטס ווערט ער מחויב אויף די נזק וואס ס'ווערט, אדריב לעריבה, א לתך פאר א קליינטשיגע שיפעלע, דעמאלטס ווערט מען מחויב, ווייניגער ווי דעם איז מען נישט מחויב, בור כור לספינה, א ספינה איז אסאך א שטערקערע זאך, הייסט עס נאר מכביד געווען אויב דו האסט געלייגט א גאנצע כור מער, שלושת כורים לבורני גדולה. אמר מר, די ערשטע פון די רשימה איז געווען קב לכתף, זאגט די גמרא אם איתא דלא מצי ביה אויב ער קען נישט טראגן, אז אויב אזוי בר דעת הוא לשדייה, וואס הייסט מ'איז מחייב די מענטש וואס האט צוגעלייגט מער צו צאלן פאר די נזק פאר די היזק, ביי א בהמה קענסטו זאגן אז די בהמה האט נישט געכאפט, די בהמה כאפט נישט וואס צו טון, איז אויב אזוי דו ביסט די דו ביסט דער וואס האט בא'עוול'ט מיט דעם וואס דו האסט געלייגט מער, אבער ביי א מענטש, ער האט אליינס געדארפט אראפנעמען ווען ער שפירט אז ס'איז צו שווער פאר אים. אמר אביי בשחבטו לאלתר, אז די סבל נעבעך האט זיך מתמוטט געווען תיכף. רש"י זאגט לא הספיק לפרק המשא מעל כתפו עד שרבץ תחת משאו, איז דעמאלטס דארף די סוחר צאלן פאר די היזקות וואס איז געשען מיט אים. רבא אמר, אפילו תימא בשלא חבטו לאלתר, לא צריכא אלא לאגרא יתירא. וואס הייסט, מען רעדט נישט דא אויף די היזקות וואס איז געווארן, מען רעדט אז פון דעמאלטס און ווייטער דארפסטו צוצאלן פאר די מענטשן ווייל דו האסט אים געבעטן עפעס און דו האסט למעשה גענומען פון אים אסאך מער, ס'איז משמע אז אביסל ווייניגער ווי דעם הייסט נישט צוגעלייגט. רב אשי אמר אז די די מענטש האט נישט געכאפט, הוא סבר חולשא הוא דנקיט ליה, אמאל איז דא א מענטש וואס ער זעט אז ס'איז אים צו שווער, אבער ער טראכט אקעי לאמיר זען אפשר ס'איז סתם א חולשה, און למעשה ביז ער האט זיך געכאפט האט עס אים שוין מזיק געווען. זאגט די הייליגע משנה, כל האומנים שומר יששכר הן. וואס האט מען פארפעלט דא? כור לספינה, שלושת כורין לבורני גדולה האבן מיר פריער געזען, למאי נפקא מינה, אמר רב פפא שמע מינה, סתם ספינות בת תלתין כורין, למאי נפקא מינה למקח וממכר. יא, ס'איז פשוט פשט. זאגט די הייליגע משנה, כל האומנים שומרי שכר הן, יעדע מאל א מענטש האט גענומען א מלאכה און ער טוט עס ביי אים אין שטוב, ער נעמט יענעמ'ס חפץ, ער גייט עס פאררעכטן, ער גייט אהין, ער גייט אהער, רש"י זאגט קבלנים המקבלים עליהם לעשות המלאכה בבתיהם, האבן זיי א דין אזוי ווי א שומר שכר, ס'הייסט אויב ס'איז דא גניבה ואבידה זענען זיי מחויב. זיי האבן נישט קיין דין ווי שומר חינם, זיי נוצן, זיי זענען זיכער נישט קיין שומר מיט א שוכר, ווייל זיי זיי דינגען עס נישט, זיי זיי טוען ארבעט מיט דעם, ביסט א שומר אויף דעם, איז דעמאלטס ביסטו א שומר שכר, איז אוודאי דארף מען מסביר זיין פארוואס איז ער א שומר שכר, וואס האט ער פון דעם? ער באקומט ער באקומט געצאלט אויף די ארבעט, נישט אויף די חפץ, איז פארוואס ווערט ער א שומר שכר אויף דעם חפץ? איז די גמרא גייט רעדן וועגן דעם. זאגט די הייליגע משנה, וכולן שאמרו תועלת של חוב הוי מעות, די קבלנים וואס זיי האבן געענדיגט די ארבעט, זיי גייען זיי זאגן פאר די באלעבאס פון דעם חפץ, יא, איך האב געענדיגט ברוך השם, איר קענט עס קומען נעמען. און ער איז נישט געקומען נעמען, על כל פנים ביז ער איז געקומען נעמען, איז געשען מיט דעם עפעס א גניבה. איז אין די תקופה נאכן ענדיגן ארבעטן, ביז יענער קומט עס נעמען, נאכדעם וואס איך האב אים געזאגט ער זאל עס נעמען, איז ער נאך א שומר חינם, און אויב ס'איז געשען גניבה ואבידה איז ער פטור. זאגט די משנה, א באוואוסטע מימרא ס'קומט פון די משנה, שמור לי ואשמור לך. ס'איז געווארן אזא כינוי פאר פראטעקציע פאר אזעלכע סארטן זאכן, איך וועל דיר העלפן, דו וועסט מיר העלפן, אבער דא רעדט מען כפשוטו, אז א מענטש זאגט פאר זיין חבר, גיב מיר אכטונג מיין חפץ, בלי נדר, איך וועל אכטונג געבן דיין חפץ פאר דיר בתמורה. איז דאס הייסט א שומר שכר, ווייל ער גיבט עס אכטונג און יענער צאלט אים דערפאר, יענער צאלט אים בשווה כסף. שמור לי ואמר לו הנח לפני, יענער בעט אים, קענסט מיר אכטונג געבן? זאגט ער, לייג אוועק. ער ענטפערט אים נישט יא צו ניין, ער זאגט אים לייג עס אוועק דא, ווערט ער א שומר חינם אויף דעם חפץ, דאס הייסט אז עס איז א חידוש לחומרא אז ער ווערט א שומר בכלל, איך וואלט געוואלט מיינען אז ער ווערט בכלל נישט קיין שומר, אבער וויבאלד ער האט זיך אונטערגענומען מיט זיין מויל קענסט עס לייגן דא, האסט זיך אונטערגענומען די שמירה, נאר א פשיעה. אויף דעם אבידה וועט מען זיין פטור. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, הלווהו על המשכון, און דעם די מלווה האט גענומען א משכון פון דעם לווה, שומר שכר, איז די מלווה ווערט א שומר שכר אויף דעם משכון, ווייל דאס וואס ער האט די משכון הייסט עס אז ער ווערט אזוי ווי באצאלט, מיט וואס ווערט ער באצאלט? איז רש"י ברענגט פון די גמרא אז די מלווה מאכט א מצוה. וועלכע מצוה? אז ער פארלייט יענעם געלט. איז אויב אזוי מאכט ער געלט, ער מאכט שכר, ער האט, ער ווערט געצאלט פון הימל. פון וואס ווערט ער געצאלט פון הימל? די שכר פאר די גאנצע הלוואה. איז ער, איז ער א שומר שכר. רבי יהודה אומר, הלווהו מעות, שומר חינם. הלווהו פירות, שומר שכר. וואס איז די פשט? ווייל א מענטש וואס האט פארבארגט פירות פאר יענעם, איז למעשה יענער גיט אים נישט די אלטע פירות, שטעל זיך פאר איך גיב דיר פירות, און דו צאלסט עס צוריק, גיט ער, איך גיב דיר צוריק יענע פירות. דער אייבערשטער זאל אפהיטן, ס'איז שוין לאנג נרקב געווארן, ער גיט מיך אפ פרישע פירות. עס קומט אויס ווען איך וואלט עס געהאלטן ביי זיך, וואלט איך עס דערלייגט. קומט אויס אז איך האב פארדונען עפעס פון די הלוואה, ולכן ביי. ביי פירות ווערט ער א שומר שכר, ביי מעות איז ער א שומר חינם. אזוי איז שיטת רבי יהודה. זאגט די הייליגע משנה אבא שאול אומר, רשאי אדם להשכיר משכונו של עני להיות פוסק והולך עליו. א מענטש מעג, א מענטש האט געגעבען א הלוואה פאר עני, און ער האט גענומען א משכון, מעג ער פארדינגען די משכון פונעם עני אז ער זאל באקומען געלט, און מיט די געלט וועט ער נוצן אז ס'הייסט כאילו די עני האט אפגעצאלט די חוב. פארוואס מעג ער דאס טון? מפני שהוא כמשיב אבידה. די פשט איז אז יענער גייט, יענער האט דאך נישט פון וואס, איך העלף אים באצאלן, פארקערט איך בין משיב פאר אים א אבידה, איך נעם זיינע חפצים, איך האנדל מיט דעם, איך ברענג אריין רווחים, און איך מאך זיכער אז יענער זאל האבן מיט וואס צו באצאלן. און די גאנצע משנה קומט אויס איז געווען א משנה וואס איז מסביר ווען איז א מענטש א שומר חינם, ווען איז א שומר שכר, אין אנדערע אומשטענדן ווען ער הייסט נישט קיין בפירוש'ע שומר. יא, די גמרא רעכנט זיך אויף די ערשטע חלק משנה, לימא מתניתין דלא כר' מאיר. שטייט אז יעדע אומן איז א שומר שכר, שטימט נישט מיט ר' מאיר, דתניא, שוכר כיצד משלם, וואס איז די אחריות פון א שוכר? איז ר' מאיר אומר כשומר חינם, ווייל ער באקומט נישט קיין שום הנאה תמורת וואס ער גיט אכטונג דעם חפץ, אך איך ווייס ער מעג עס נוצן, אבער די נוצן איז ווייל ער צאלט אויף דעם, און דאס וואס איך גיב דיר אכטונג דעם חפץ דאס איז בחינם, איז אבער אזוי האט ער א דין אזוי ווי א שומר חינם, און ער איז פטור פון גניבה ואבידה, רבי יהודה אומר שומר שכר, וויבאלד ער האט די חפץ להנאתו, איז אדרבה, ער איז ער כאילו ווער האט געצאלט אז ער קען נוצן דעם חפץ. איז אויב ס'איז עפעס געשען ביסטו א שומר שכר. איז די גמרא דא איז דן אז לכאורה אונזער משנה גייט אזוי ווי די שיטה פון רבי יהודה. אונז האבן געזאגט אז א אומן איז א שומר שכר. יא. נאר האט הנאה אז מיט דעם מיט דעם עצם זאך אז ער פארדינט געלט פון די גאנצע מעשה דא, יא. אויב ער פארדינט געלט איז דאס איז זיין רווח וואס ער האט דא. איז אויב רבי יהודה האלט אז יעדער שוכר, הגם אז ער אז ס'איז כאילו א עקסטערע זאך דאס וואס ער מאכט וואס ער נוצט די שימוש וואס סוף כל סוף דאס וואס געפינט זיך ביי דיר אין רשות איז לטובתך, איז דא אויך, דו מאכסט געלט אויף דעם ווייל דו דאס איז דיין וועג פון מאכן פרנסה. זעט מען א ראיה צו רבי יהודה א סתם משנה אזוי ווי רבי יהודה. ענטפערט די גמרא אפילו תימא ר' מאיר, בההיא הנאה דקא שביק כולי עלמא ווגע ליה לדידיה, הוה עילויה שומר שכר. דאס הייסט אז אומן מיט א שוכר זענען אנדערש, ווייל ביי א אומן קען מען טענה'ן אז איך האב דיר גענוצט, ווערסט א שומר שכר. מה שאין כן ווען מען גערעדט פריער וועגן א שוכר איז נישטא דער סארט סברה. זאגט די גמרא אי הכי שוכר נמי, קען מען זאגן א אנדערע סארט סברה וואס איז זייער דומה, אז בההיא שוכר נמי בההיא הנאה דקא שביק כולי עלמא ווגע ליה לדידיה, איז איך האב דיר גענומען דו זאלסט זיין דער וואס דינגט דאס פון מיר, איז אויב אזוי זאל זיך ווערן א ווערט ער א שומר שכר צוליב די הנאה וואס יענער טרויט אים, איז הוה ליה שומר שכר. דו זאגסט א סברה אפילו ר' מאיר איז מודה ביי אומן, די סברה וואלט געדארפט זיין שומר שכר, און ר' מאיר למעשה האלט אז סיי ווי סיי יעדער שוכר איז א שומר חינם, וויאזוי אויב אזוי האלט דאך נישט פון די סברה, זאגט די גמרא אלא אפילו תימא ר' מאיר, נישט מיט די סברה פון פריער בההיא הנאה דקא שביק כולי עלמא והגה ליה לדידיה, נאר בההיא הנאה דקא יהיב ליה טפי פורתא. הוה עילויה שומר שכר. די גמרא טענה'ט אז למעשה צאלט ער אים אביסל מער ווי ווי די פשוט'ע ארבעט פאר די ארבעט, קומט אויס ער צאלט אים פאר די שמירה, ער צאלט אים פאר די שמירה, זה אמת אמת השומר שכר, האט באקומען געלט פארן אכטונג געבן. פרעגט די גמרא שוכר נמי מלא עסקינן דקא משהי ליה טפי פורתא, אז ער מאכט עס אים ביליגער אביסל, דאס הייסט אז ר' מאיר מאכט נישט קיין חילוק צווישן די צוויי, איז אויב ס'איז דא אזא סארט סברא, די סברא פאסט דארטן אויך ביי א שוכר, און מען זעט נישט לא מצאנו, ענטפערט די גמרא אפילו תימא ר' מאיר, בההיא הנאה דתפס ליה אגריה, דא דאס הייסט די הנאה וואס די אומן האט אז ער קען האלטן די משכון פון באלעבאס און ער דארף נישט גיין אים בעטן יעדן מאל צוריקגעבן. בההיא הנאה דקא דאס הייסט אז ער קען עס האלטן אנשטאט דעם ביז ער ווערט געצאלט. ס'איז א סארט משכון זאך דארף דא נישט נאכלויפן. דלא בעי למעלמיה מיפקא זוזי הוה ליה שומר שכר. דאס קען זיין איין סיבה וואס א אומן איז שומר שכר, און ס'קען שטימען אזוי ווי ר' מאיר. איבעית אימא, אדער קען זיין נאך א זאך כדמחליף רבה בר אבוה בתני שוכר כיצד משלם, ר' מאיר אומר שומר שכר ר' יהודה אומר שומר חינם, ער דארטן זאגט א שינוי הגירסא, דעמאלטס זיכער קען עס שטימען, אבער דעמאלטס קומט אז ס'שטימט נישט ווי די אנדערע. כ'האב נישט קיין סאך אויפגעטון. ס'איז נישט דלא כר' מאיר. אה, סתם משנה ר' מאיר איז עס א רווח. אקעי.